Maler yang tabi yang nan bake lalu den sangkolang ya ananlah teleng mak oi kironyo awan nan mangga jujur. Tabiang marerang mak oi malerang tabi yang nan bake lalu den sangkolangi inanlah teleng mak oi kironyo awan nan mangga jujur. Jaguang mak oi buli anak tampak puyu abalari kadang-kadang den jalan kampuang mak oi bayi tu sa